Bir seçimle başlar her şey. İyi olanı seçebilirsen, geleceği doğru şekillendirebilirsin. Biz, sağlam, güçlü ve mutlu bir gelecek için uygarlığın yapı taşı betona hayat vermeyi seçtik. Çünkü hayata dokunmak için varız. Özseç Beton. Doğru seçim. Kalite ve güvenin adı Özseç Beton'un katkılarıyla Ay Işığı başlıyor. Ay Işığı. Hazırlayan ve sunan Ahmet Akif Yılmaz. Bütün pencerelerde bekleyen benim ve o çalmayan bütün telefonlarda aylardır konuşan da benim. Kabul. Bir kez yolda karşılaşalım, onunla da avunacağım. Adımı sesince duymaktan vazgeçtim. Sesini duysam susacağım. Yel esiyor ama değirmen dönmüyor. Kuraklık bu. Adın ekmeğe dönüşmüyor. Şimdilerde ihtimalini dahi yitirdim seninle karşılaşabilmenin. Sancımı yazdığım bu yazının hemen başında belirteyim. Seni özledim. Hiç uğramadığın şehirlerin yabancı misafiriyim şu zamanlar. Zaman zaman çabuk geçse de buralarda, aklım sık sık adına takılıyor. Ve doğaldır ki takılı kaldığım yerde, yani adında, adıma seslenilse dahi duyamıyorum. Adına binlerce adım uzaklıkta adımı anlamıyorum. Senin saçlarının şeklinden bir haber, kızlar geziniyor sokaklarda. Asla seni anımsatmayan ve ben yine iddia ediyorum ki her ne kullanıyorsan kokuya dair, o kokuyu teninle buluşunca alıyor yabancısı olduğum bu şehirlerin rüzgarları. Kokundan eser taşımıyor. Hiçbir şey senin kadar güzel kokmuyor. Ve hiç kimse benim kadar kokunu bir daha alamasam diye korkmuyor. Dili dilimle aynı insanlarla tanışıyorum. Kelime sarfiyatından öteye geçmeyen ayaküstü sohbetlerde hiçbir muhabbetin içeriği seninle sustuğumuz zamanlardaki kadar dahi oturmuyor içime. Şimdi burada olsaydın ya da ben orada ya da ikimiz
ikimizin de yabancısı olduğu herhangi bir yerde düşseydik düşlediğim tebessümlerine. Binbir yalnız bakışa şahitlik etmiş bir otelin ortasındayım. Ortasındayım bir aynanın sensizliğimi gösteren çerçevesinde. Çıkışı sana başlamayan yollarda kaybolmuşum. Nüfusu sen kadar eksik, ben kadar fazla bir şehir yalnızlığında, hükümlüsüymüşüm gibi bir odaya kaydolmuşum. Oda benim dışımda, ben odanın içinde. İçim sana ayaklanmış, oturmuşum, savrulmuşum. Kendime yakıştırmadığım küfürlerden döndü bazen dilim. Dilim, dilim, dilim. Sabrını ölçüyorum taşın. Çatlamasını hissediyorum tohumun. Buralarda aymıyor gün. İyi değil gecelerim. Hoşça kalamadım sevdiğim. Ben bir tek seni özlemeye alışamadım. Ceketim dahi kalsın. Duvar kendisine çarpacağım kapıya yansın. İlgilenmiyorum. Kendimden yola çıktım. Sana geliyorum. Kendimden yola çıktım. Sana geliyorum. Efendim hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Akşamınız hayırla dolsun. Ömrünüz sağlık, muhabbetle dolsun. Allah hepinize, hepimize hayırlı bir ömür nasip etsin. Ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı ve bereketli eylesin. Bizi yeniden bu güzel şiir programında buluşturan Allah'a şükürler olsun. Efendim bir saati aşkın süre boyunca birbirinden güzel şiirleri, sizin istediğiniz şiirleri, arada bizim seçtiğimiz şiirleri sizlere sunduğumuz bir yayın bu yayın. Bütün şiir dostlarına tavsiye etmenizi, onlara önermenizi ve onları da davet etmenizi İstirham ediyorum hemen programın başında eşlik ettiğiniz için, o değerli vaktinizi bize ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Efendim ben Ahmet Akif Yılmaz. Ay Işığı isimli şiir programımızla tekrar sizlerle birlikteyiz. Rabbim gönlümüze ferahlık versin, işimizi bize kolaylaştırsın ve dilimizdeki tutukluluğu çözsün ki sözümüz doğru anlaşılsın. Efendim, sosyal medya hesaplarımız üzerinden Instagram, Facebook, Twitter ve YouTube kanalımız üzerinden Ahmet Akif Yılmaz yazdığınızda hafta boyunca bize şiir isteklerinizi, programa dair duygu, düşünce, görüş ve önerilerinizi ulaştırabilirsiniz. İki güzel şiirle başladık. Söz verdiğimiz şiirlerdendi, istenen şiirlerdendi. Birinci şiirimiz Turgut Uyar'ın. Kısa bir şiiriydi. Bütün Turgut Uyar efendim şiirlerini seven dinleyenlerimize armağan ettik. İkinci şiirimiz Özlendin başlığıyla Mehmet Ercan'ın şiiriydi. Bu şiiri de yine tüm Mehmet Ercan şiirlerini seven şiir dostlarına armağan etmiş olduk efendim. Sözü pek yormadan, çok fazla muhabbet etmeden
Şiirlerle daha çok bu yayında sizi baş başa bırakmayı düşünüyorum. Bu sebeple hemen ikinci şiirimize geçeceğiz. Adın Kavuşmak Olsun şiiri, efendim Sabahattin Ali'nin şiiri olarak bilinir daha çok ama değil. Gerçekte bu şiir Sabahattin abinin şiiridir. Sabahattin Ali'nin tüm şiirlerinin yer aldığı YKY baskılı, efendim, Bütün Şiirleri isimli kitapta bu şiiri yer almıyor. Bu şiir 1971 doğumlu şair Sabahattin abiye aittir. Bu şiiri seven tüm dostlara bu güzel şiiri armağan etmiş olalım efendim. Ay Işığı. Ahmet Akif'le Ay Işığı. Tarifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim, ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığındın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damlada yaşına şehirleri yaktığım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım, sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayata yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel, bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun.
Bir gün gelir de eğer tutarsa ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Senin adın kavuşmak olsun, senin adın seviyorum olsun, seviyorum olsun. Seni seviyorum, seni seviyorum. Yazıyorum, hatıralar yeter bana. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Çiçek buldum mektupların arasında, bir tek onu saklıyorum, onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştık biz yıllarca, bütün üzüllü şarkılar hazırlatır seni bana. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Ele düştü yolum, yuvasız kuşlar misali. Selvi boylum senin için, katlanırım bu yazgıya. Böyle yazmışsa yaradan, kara toprak yeter bana. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki bu dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni,
unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Ay Işığı, Ahmet Akif'le Ay Işığı. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı, hatta boğarım. Boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Zulmü Alkışlayamam şiiri, haksızlığa karşı yapılan bir başkaldırı eseridir. Bugünlerde ne çok ihtiyacımız var, yeryüzünde bu ruha. Yeniden bir dirilişe, zalimlerden hesap sormaya. Allah yeryüzünde her daim mazlumların sesi olabilmeyi, mazlumlara yar olabilmeyi, onlara yardımcı olabilmeyi bizlere nasip etsin. Millet ve devlet olarak bu doğrultuda çabamız var, gayretimiz var. Allah bu çabayı ve gayreti inşallah başarıya erdirsin. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın mazlum coğrafyalarındaki kardeşlerimize, mazlumlara yar olabilmeyi, destek olabilmeyi, zalimden hesap sorabilmeyi Allah nasip etsin diyoruz. Mehmet Akif Ersoy'u, İstiklal şairimizi rahmetle, duayla yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. Bütün aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Allah onların şefaatine erebilecek ameller işleyebilmeyi bizlere nasip etsin diyorum ve hemen İzzettin Kanat şiiriyle devam ediyoruz beraberliğimize. Derman Ver Ya Rab isimli şiiri. Bu vesileyle de şu an Osmaniye'de bizi dinleyen bütün dinleyenlerimize selam, saygı ve muhabbetlerimizi gönderiyorum. Ay Işığı, kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. İşte saman çöpü oldu Müslüman. Vahdeti eliyle böldü Müslüman. Cihat dedim, eyvah, yıldı Müslüman. Tembellikten kurtar, iman ver ya Rab. Yeniden kalkmaya derman ver ya Rab. Cihadı unuttuk, şehitlik yasta.
Neler oldu böyle? Güven yok dosta. Müslüman liderler ruhları hasta. Ne olur yakmadan zaman ver ya Rab. Yeniden kalkmaya derman ver ya Rab. Varlık mı azdırdı, yokluk mu bizi? Şeytan hangi yönde şişledi özü? İrfan, ihlas bitti, kaybettik izi. Acziyete düştük, aman ver ya Rab. Yeniden kalkmaya derman ver ya Rab. 2 milyar mümin başsız, perişan. Gazze yakılıyor, yok bir karışan. El Kassam harici yoktur vuruşan. Mücahitle dolu liman ver ya Rab. Yeniden kalkmaya derman ver ya Rab. Tarih diyor bize, sen bu değilsin. Kalk alparslan gibi dünya eğilsin. Barbarosça saldır, küffar boğulsun. Müslüman Türk coşsun, umman ver ya Rab. Yeniden kalkmaya derman ver ya Rab. Batı 1000 yıl sonra murada erdi. Mahrem her bir yere silahla girdi. Ne Suud, ne Ürdün, ne Mısır gördü. Güçlü lider gönder, eman ver ya Rab. Ehli der kalkmaya, derman ver ya Rab. Amin diyoruz bu güzel dizelere, yürekten gönülden amin diyoruz. Efendim, dua silahıyla her daim kuşanmamız gerek. Bu şiirde dua hükmüne giren bir şiir. İzzettin Kanat hocamızın Derman Ver Ya Rab isimli şiiriydi. Bir kez daha Osmaniye'de bizi dinleyen tüm dostlarımıza, şiir dostlarına, radyo dinleyenlerimize selamlarımızı gönderiyoruz ve hemen sıradaki şiirle devam edeceğiz. Çok konuşmayacağım sözünü vermiştim programın başında. Efendim, sizler de hafta boyunca bize şiir isteklerinizi, programa dair duygu, düşünce, görüş ve önerilerinizi bize ulaştırabilirsiniz. Bunun için sosyal medya hesaplarımız üzerinden Instagram, Facebook, Twitter ve Ahmet Akif Yılmaz YouTube kanalımız üzerinden bize ulaşabiliyorsunuz. Efendim, şimdi yine Her Şey Sende Gizli başlığıyla Can Yücel'e ait olduğu düşünülen ama gerçekte Can Yücel'e ait olmayan bir şiirle devam edeceğiz. Bu şiir aslında anonim bir şiir. Yani yazanı belli olmayan bir şiir. Zamanla Can Yücel'in şiirleri arasında kendisini bulmuştur. Fakat gerçekte anonim bir şiirdir. Her Şey Sende Gizli. Bu şiiri seven tüm şiir dostlarına armağan edelim ve beraberliğimize devam edelim. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın, gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin.
Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Sevdiğin kadar sevilirsin. Kandırıyor Yahudi lobileri, yarın dibine girsin İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri, yarın dibine batsın İsrail gibileri. Yalan hemşerim yalan, inanmayın alçağa, bu bir proje plan. Savaşa girdik diyor, yalan hemşerim yalan. Askeri olmayanlar savaş mı olur lan? Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri, yarın dibine girsin İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri, yarın dibine batsın İsrail gibileri. İsrail katil, bu zaten bilmiyor. Görüyorum Gazze'yi, ciğerim deliniyor. Katil İsrail katil, bu zaten bilmiyor. Filistin'de insanlık tarihten siliniyor. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri,
yarın dibine girsin İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine batsın İsrail gibileri. Gökten denizden Gazze'yi kuşattılar. Kıyameti millete yaşarken yaşattılar. Yerden gökten denizden Gazze'yi kuşattılar. Tank tüfek bomba füze doldurup boşattılar. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine girsin İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine batsın İsrail gibileri. İsrail'i aramızda zıtlık var. İsrail'in 7'den 70'inde itlik var. Hiç sevmem İsrail'i aramızda zıtlık var. Filistin'de katliam sefalet var kıtlık var. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine girsin İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine batsın İsrail gibileri. Dünyayı kandırıyor Yahudi lobileri. Yarın dibine batsın İsrail gibileri. Ayşe kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı, sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim,
Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Efendim, gittiğimizde ardımızda hoş bir sada bırakabilmeyi, imanla gidebilmeyi, Allah'ın razı olduğu bir kul, iyi bir mümin, güzel bir insan olarak gidebilmeyi Allah bizlere nasip etsin diye dua edelim bu şiirin ardından. Çünkü ölüm temasını çok güzel işliyor bu şiir. Rabbim hazırlıklı olabilmeyi her daim nasip etsin diye dua edelim. Efendim, bir hafta boyunca sizlerden gelen şiir isteklerini peş peşe bu yayında sizin için yorumlamaya, sizin için sunmaya gayret ediyoruz. Yayını beğenmeyi, şiir dostlarına önermeyi, efendim, kanallarımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın diye hatırlatıyoruz. Ahmet Akif Yılmaz yazdığınızda sosyal medya hesaplarımız üzerinden isteklerinizi, efendim, mesajlarınızı bize ulaştırabilirsiniz. Bunu bir kez daha hatırlatıyoruz ve 35 yaş şiiri Cahit Sıtkı Tarancı'nın bu güzel şiirinden hemen sonra Sustum başlıklı Nuri Can şiiriyle devam edeceğiz. İstanbul'dan Esra Azra hanımefendinin isteğiydi ve yine bu şiiri seven tüm dostlara hediye etmiş olalım. Beraberliğimize bu güzel şiirle devam edelim. Herkes konuştuğunu yazar, bense sustuklarımı. Herkesin konuştuğu bir dünyada ben sustum. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Kendimle konuşuyorum şimdi yalnız. Yalnız yüreğimle dokunuyorum sesime. Kimse duymuyor, sustum. Bin ah sürüp dudaklarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Sustu benimle deniz, sustu deli dalgalar, sustu martılar. Umutlarımı sarıp rüzgarlara, uzaklara savuruyorum her gece. Yıldız yapıp serpiyorum gökyüzüne. Kimse görmüyor, sustum. Tam acılarımı haykıracaktım ki sustum. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor demedim en derininde yüreğimin. İçimdeki volkanları boğarak sustum. Açmadım kimselere yüreğimi. Hançeri sadece kendime sapladım. Sapladım ve sustum. Hüznü yüzümde, acıları gözlerimde topladım. Sustum. Sustum. Sustu dudağımdaki şarkı, gözlerimdeki şiir. Yaraları yalayan rüzgar. Sokaklarında kahrolduğum şehir. Gözlerim konuşuyor yalnız. Saçı ağarmış hayaller, nemli kirpiklerle bulutlandığında gözlerim
gökte şimşek olup çakıyorum. Kimse görmüyor, sustum. Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. İçinde volkanlar taşıyan bir derviş gibi yaslanıp yalnızlığın duvarına, gül döküp kalabalıklara her gece kimsesiz geziyorum. Gönül ülkemi kimse bilmiyor. Sustum. Tam sevdiğimi haykıracaktım ki sustum. Sustu benimle gök, sustu dağ, sustu toprak. Acılar konuşuyor şimdi yalnız. Yaralı gönlümün sızıları konuşuyor. Tutup öldürüyorum içimdeki sevdaları. Bir bir atıyorum uçurumlardan. Kimse görmüyor. Ne zaman dudaklarından öpmeye kalksam hayatı, saçlarını koklasam rüzgarların, içimde incecik bir sevgi ürperiyor. Sarı hüzünler dökülüyor gönül bahçeme. Gelmiyor beklediğim bahar. Yaralar merhem tutmuyor. Gözyaşı olup dökülüyorum kaldırımlara. Kimse silmiyor, yağmur dinmiyor, sevdiğim bilmiyor. Sustum. Sustu benimle sarı sabır. Sustu hasret. Sustu zaman. Yalnız gözlerimle dokunuyorum hayata. Kimse duymuyor. Sustum. İçimde dalgalar kabardıkça volkanlar gibi sustum. Sustu dudağımdaki şiir. Gözlerimdeki nehir. Gönlümdeki yara. Bulutlar haykırdı isyanımı. Şimşekler haykırdı. Sadece ben duydum. Sadece ben. Ey beşiğini sallayıp boğduğum hayat. Ey kucağımda büyütüp öldürdüğüm sevgi. Yaralar merhem tutmuyor. Geceler avutmuyor. Ben sustum. Acılarım konuşuyor yalnız. Yaralı gönlümün sızıları konuşuyor. Ben sustum. Susmuyor yüreğimi kavuran kasırga. Pencereme vuran yağmur damlaları. Susmuyor dışarıda inleyen rüzgar. Yıldızlar küs, ay üzgün, yağmur dinmiyor. İçimde binlerce şiir kanıyor her gece. Kimse bilmiyor, kimse duymuyor. Sustum. Sustu benimle sarı sabır. Sustu hasret, sustu hayat, sustu zaman. Acılar konuşuyor yalnız. Acılarım konuşuyor. Kimse duymuyor, kimse bilmiyor. Sustum. Sustum. Sana dair her ifadem içimden geldiği gibi. Seni yaşıyorum her dem içimden geldiği gibi. İçimden geldiği gibi. Sevdiğim böyle kabul et garibi. Aklı koydum bir kenara, beni duygular dalara. Pervasızdır sözüm zira, içimden geldiği gibi. İçimden geldiği gibi. Sevdiğim böyle kabul et garibi.
Hesapsızca seviyorum, içimden geldiği gibi, içimden geldiği gibi. Sevdiğim böyle kabul et garibi. Sana bağlıdır mecalim, halin neyse odur halim. İşte böyledir ahvalim, İçimden geldiği gibi, İçimden geldiği gibi. Böyle kabul et garibi. İçimden geldiği gibi, İçimden geldiği gibi. Sevdiğim böyle kabul et garibi. Kalite ve güvenin adı Özseç Beton'un katkılarıyla Ay Işığı devam ediyor. Ay Işığı. Ay Işığı. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Şenlenir baharda cümle çiçekler. Bağlara kocaman sevgi yazalım. Sevgiyle rengarenk olur bucaklar. Dağlara kocaman sevgi yazalım. Küçüğe sevgiyle, büyüğe saygı. Olmazsa yaşanır toplumda kaygı. Hayatın içinde en güzel duygu. Bağlara kocaman sevgi yazalım. Yürekler merhametle dolmalı. Nefreti, kavgayı kökten silmeli. Her canlı yaşarken bunu bilmeli. Sağlara kocaman sevgi yazalım. Ariflerin koca ömrü verdiği, sırlarının bir kısmına erdiği, örümceğin çam dalına ördüğü ağlara kocaman sevgi yazalım. Hanede evladı iyalimiz var. Huzurlu bir dünya hayalimiz var. Al renkli, gök renkli hilalimiz var. Tuğlara kocaman sevgi yazalım. Hakikat bu cihan bize emanet. Neşe, keder, figan bize emanet. İklim, zaman, mekan bize emanet. Çağlara kocaman sevgi yazalım. G
Gazi Hüseyin Kılbaş hocamızın Sevgi Yazalım isimli bu güzel şiirini efendim seslendirdik. Saygı ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Gönül dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. İki tane kitabını da imzalı olarak Gazi Hüseyin Kılbaş hocamız efendim bize gönderdi. Çok kıymetli, çok değerli Hüseyin Genç hocamız vesilesiyle o emanetleri aldık. İnşallah süreç içerisinde bu kitaplardan da yine böyle güzel şiirlerini Gazi Hüseyin Kılbaş hocamızın şiirlerine ses oluruz. Gerçekten diliyle, efendim içeriğiyle çok güzel şiirler, çok kıymetli şiirler. Efendim Yunus Emre'nin dizelerindeki o yıllar geçtikçe eskimeyen bir temayı görmüş oluyoruz. Efendim Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Selam, sevgi ve muhabbetlerimizi göndermiş oluyoruz. Ve şimdi sırada yine çok güzel bir şiir var. Nurullah Genç şiirlerini hemen hemen tüm şiir dostları sever. Bu hafta da bizden istenen bir şiiri var. Aslında her hafta istenen şiirleri oluyor. Nurullah Genç şiiri olarak lütfen Olsan da Bir Olmasan da Bir isimli bu şiirini kabul edin diye tüm Nurullah Genç şiirini isteyen dinleyenlerimize armağan etmiş oluyoruz ve bu güzel şiirle sizi baş başa bırakıyoruz. Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün, bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden, turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kabir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gökleri. Bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yağmurun inceden yağdığı yere, açan gül acı damıtır, solar. Ağustos böceği düşünce derde, İçine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir. Artık sevsen de bir, sevmesen de bir. Çatladı en kavi yerinden tohum. Kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum, seni de kuşanır Hakan olunca. Bu yerde bilinir destanı kebir. Şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir. Zaman ki ardımda pervane şimdi. Mekan defineler döktü yoluma. Fırtınadan umut bekleyen kimdi? Söyle, deniz neden gömüldü kuma? Zindan çöktü gülüm, kırıldı zincir. Benim olsan da bir, olmasan da bir. Benim olsan da bir, olmasan da bir. Ayşe,
yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Sen de ben kimim dersin? Susma söyle sevdiceğim. Sen de ben kimim dersin? Şimdi dinle söyleyeyim. Ben de ki seni sevdiğim. Şimdi dinle söyleyeyim. Ben de ki seni sevdiğim. Sen sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanım, yetim bakıştın. Sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanın, yetim bakışlığın. Ben de sen benimlesin. Sözde özde sevdiceğim. Ben de sen benimlesin. Sensizliği neyleyeyim? Yazda güzde sevdiğim. Sensizliği neyleyeyim? Yazda güzde sevdiğim. Sen sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanım, yetim bakıştın. Sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanın, yetim bakışlı. Sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanın, yetim bakışlım. Sessizlikte sesimsin, hissizlikte hislerim. Senin bendeki sanın, yetim bakışlım. Aşkın akışlım. Ay Işığı. Ahmet Akif'le Ay Işığı. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen
yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm. Bende sabır, sende naz. Gündüzünden vazgeçtim, düşümde biraz, bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysam bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Gün bitti, elindeki güller de soldu. Anımsanacak neler kaldı bugünden? Paylaşılmış olan nelerdi, sımsıcak. Belki bir türkü söyleriz geceye karşı, saçlarını tarazlayan bir şafak olur. Zaman kekemeydi ve tarihe sızan soytarılar gördük genç ömrümüzde. Ölüm peşimize düşende bir göçebeydik. Suretimiz ağırdı, kurulan dar ağaçlarına. Bütün sığınaklar uçurumlara açılırdı. Rüzgar suyu soğutsun, su terli bedenlerimizi. Ve aşkı düşünelim biz, destan yalnızlıkları. Konuşursak akşam olur ve yine yağmur yağar. Gidersek gülüşler azalır buralarda. Kim bulur kayıp adresteki dostları? Bir karanlığa bakıyorum, bir de zamana. Ay büyüyüp bir gül oluyor ellerimde senin. Ve ancak yeni bir yorumu oluyor aşkın. Saçlarından sızan bu karanlık yağmur, ayın çağaltısıyla tutuşuyor begonyalar. Saçlarındı diye düşünüyorum. Ömrümüzü çözdükçe savrulan rüzgardı saçlar. Ve ikide bir aklıma düşüyor aynı soru. Aşkı bilmiyorsam, nasıl değiştiririm kendimi, seni ve bütün dünyayı? Efendim, önce Yavuz Bülent Bakiler'in Sen, Sen, Sen başlıklı şiirine ses olduk. Hemen ardından da Ahmet Telli'nin Zaman Kekemeydi başlıklı şiirine ses olduk. Şairlerimizin şiirlerini seven bütün şiir dostlarına armağan ettik ve sırada elleri öpülesi, cennetin ayaklarına serildiği annelerimiz için Necip Fazıl Kısaküre'nin Anneciğim başlıklı şiiri var. Bu vesileyle de efendim annelerin
biliyorsunuz 12 Mayıs Anneler Günü olarak kutlanıyor ama bizim efendim kitabımızda, bizim örfümüzde, adetimizde anne o kadar kıymetli, o kadar değerli, o kadar efendim baş tacı ki her gün bizim nazarımızda Anneler Günü, annelere öf bile dememek gerekiyor. Anneleri hayatta olan dostlara özellikle hatırlatıyorum lütfen ama lütfen. Onların kıymetini bilin dostlar. Cennetin onların ayaklarına serildiğini bir an bile unutmayın ve sorumluluk olarak üzerinize ne düşüyorsa hayırlı, güzel bir evlat olarak onlara faydalı işler yapın diye bir kardeşiniz olarak rica ediyorum ve bu güzel şiiri bütün annelere armağan ediyorum. Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yeline, bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar. Gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin için, kanadın yayılmış çırpınmak için, bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. Beni de beraber al anneciğim. Thank you.
Yine yağmur ince ince çiselenir. Yine toprak yaz gelince çiçeklenir. Sen beni hep rüyalarda gör anne. Gör ki kalbim bir mezarda. Sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme anne. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş. Ayşe, kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Kuşlara ve yıldızlara ücretsiz şiirler. Annemin bana öğrettiği ilk kelime. Allah şah damarından daha yakın bana, benim içimde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül onun, o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı, dilinde Yunus. Ağaçlar ağlardı, gök koyulaşırdı. Güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kırata. Ali ve at gelip kurtarırdı bizi dar ağacından. Asya'da, Afrika'da, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi. Yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmaktan bir sedef her çocukta. Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Peygamberin günümüzdeki küçük sahabileri biz çocuklardık. Bedir'i, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik. Sabaha kadar uyumazdık. Mekke'nin derin kuyularından iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik, razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları. Dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk güzün dökülen yapraklar gibi.
Efendim Üstad Sezai Karakoç'un Çocukluğumuz isimli bu güzel şiiriyle geldik beraberliğimizin sonuna. İlk defa dinleyen dostlar için hatırlatalım, bu yayında efendim edebiyatımızın seçkin şiirlerini sizin istediğiniz şiirlerle birleştirerek 1,5 saate yakın bir süre boyunca peş peşe bu şiirleri sunmaya, okumaya, yorumlamaya gayret ediyoruz. Efendim Ahmet Akif Yılmaz ben. Ahmet Akif Yılmaz yazdığınızda sosyal medyadan, YouTube'dan bizi rahatlıkla bulabilir. Programa dair duygu, düşünce, görüş ve önerilerinizi bize ulaştırabilirsiniz. Bize eşlik ettiğiniz için, yayına destek verdiğiniz için, şiir dostlarına tavsiye ettiğiniz için hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Sürçülisan olduysa lütfen affola. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlık, afiyet ve huzur diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık. Sevda sözüm vay, vay benim anlak umut yüzüm var, vay benim kır çiçeğim sevda sözüm vay. Zamanlar mekanlar açtım da geldi, bir kuş sapanı bir de taş koştum da geldi. Zamanlar mekanlar açtım da geldi, bir kuş sapanı bir de taş koştum da geldi. Direndim, verildim, koştum da geldim. Vay benim gözleri zeytin karambay. Direndim, verildim, koştum da geldim. Vay benim gözleri zeytin karambay. Benim göğsümde bin hazanım vay, vay benim ateşe gül çizenim vay. Vay benim göğsümde bin hazanım vay, vay benim ateşe gül çizenim vay. Zamanlar mekanlar açtım da geldi, bir kuş sapanı bir de taş koştum da geldi. Zamanlar mekanlar açtım da geldi, bir kuş sapanı bir de taş koştum da geldi. Direndim, verildim, koştum da geldi. Vay benim gözleri zeytin karambay. Direndim, verildim, koştum da geldi. Vay benim gözleri zeytin karambay. Bir seçimle başlar her şey. İyi olanı seçebilirsen, geleceği doğru şekillendirebilirsin. Biz sağlam, güçlü ve mutlu bir gelecek için uygarlığın yapı taşı betona hayat vermeyi seçtik. Çünkü hayata dokunmak için varız. Özseç Beton. Doğru seçim. Kalite ve güvenin adı Özseç Beton'un katkılarıyla Ay Işığı sona erdi. Ay Işığı.
Hazırlayan ve sunan Ahmet Akif Yılmaz.